hamad bach o frecwast. Be gewch chi well, de? Wel, dydys i ar Ardd ma'n dod y ddau rhywbeth, do. A dim just i lenwi mol chwaith. O, na. Mae'n debyg nid lot ohonych chi daflud y plisgyn wy yma sydd i'r ben sbwriel heb i chi wybod bod yn neud gwrtaith da i'r ardd. A chredwch chi byth, mae'r gweddillion y coffi yma neu'r grounds coffi werth i cadw fyd. Ar ogl yn wych, wow, a coffi di, a dyd a coffi di, ni a coffi di, cos dwi isio coffi di, a dyd a coffi di, ni, coffi di, cos dwi isio coffi di, Dio da yn byd reid y gweddillion coffi sydd ar eich planhigion chi. Mae'n bwysig i chi sychu o gynta neu wneud o lwydo. Fedrwch chi sychu wrth reid o'n y popdy ar dymheredd isal neu reid o'n y tŷ gwydr fel dwi wedi wneud. A fydd o'n sych neis ac yn barod i ddefnyddio wedyn. Mae rai fi yfad yn y car, dwi fod yn gwaith erbyn naw. Mae gwaddodion coffi yn arbennig o ddefnyddiol yn yr ardd, gan ei bod nhw'n cynnwys nitrogen ac asid ffosfforig. Y planhigion sy'n elwa o'r maeth yma yw pethau fel llys, duon bach neu bilbris, rhosod, camelias, coed avocado, rhai matha o goed ffrwytha a planhigion bythol wyrdd. Wel, dyna ni. Ond sgwn i styrian i Ardd sydd wedi dyfu mwy o wyau mi bellach. Mae gan plisgyn wy dros 90% o calsiwm carbonat, 1% o nitrogen a 0.5% o asid ffosfforig, sy'n ei wneud o'n wrtaith perffaith. Wrth dyfu, mae planhigion yn cymryd canran uchal o galsiwm allan o'r pridd. Felly, mae'n bwysig i ni ei ailgyflenwi efo mwy o galsiwm. Ac mae ailgylchu plisgyn wy yn ffordd wych a rhad o wneud hyn. Ar ôl chi hel digon o'r plisgyn a wneud yn siŵr bod o'n sych grimp wrth ddefnyddio'r popdy neu'r tŷ gwydr, mae eisiau'n dati wedyn i falu o'n fan yn defnyddio rhywbeth debyg i'r breian a ffestol yma. I gael o weithio'n dda, da chi eisiau malio mor fan a medrwch chi, fel powdwr. O, a dyma dip bach arall i chi. Os da chi'n cael trafferthion efo gwlithod a malwod yn eich rar chi, de? O, da chi eisiau gwneud efo'r plisgyn wyau yma, ydy malu nhw fras fel hyn yn eich dilo, a'i gwasgaru nhw o gwmpas y planhigion. Dydy'r malwod a'r gwlithod yn mylicio'r tamidia bach pigog yma, a geith nhw i rôl arall i gael fita wedyn. Fe allwch chi wasgaru plisgyn wy o amgylch unrhyw blanhigyn, fel coed ffrwytha, rhosod a phlanhigion mewn potia, neu fel dwi am wneud heddiw o gwmpas y llysia. Wel, dyna ni. O tro nesaf da chi'n cael eich brecwast o wy a coffi, mi gwch chi wenyn braf wrth wybod bod y gwastraff yn mynd i wneud gwrtaith perffaith i'r planhigion.